áfram með formin. End type sem segir til hvernig á að forma gögnin í formin okkar áður en þau eru send á serverin. Og það sem er sjálfgefið er application x www form url encoded. Það segir þetta er form, það er url encoded. Og þá er þetta hérna, að öllum non-ASCII stöfum verður breytt í eitthvað svona gögn. Síðan getum við sendt multipart form data og þá erum við að fara að senda skrár yfir og þetta notum við ef við erum með eitthvað input type file á framöndunum okkar og þá mun clientinn, vafrinn yfirleitt, taka skrána og búta hana upp og senda svona búta yfir í straumnum. Þannig að þá erum við með þessi einhver boundaries sem að þarf að túlka og í raun þátt að saman síðan skjalið þegar það er allt komið yfir. Eða þá að við erum hreinlega ekki að fara að gera neitt við skjalið í hildsinni, heldur erum við bara að nota þessa strauma sem er að koma og gera eitthvað við gögnin jafnóðum og henda þeim síðan bara. Síðan getum við sent bara text plain og þá er bara ekkert átt við gögnin og þau eru bara sett sem svona key value pair í request bodyið. Ef við skoðum hvernig munurinn á þessu er síðan í kóða, þá erum við með sem sagt, þetta post hérna sem sendi url encoded. Síðan getum við sendt plain og sjá, lokum við svona. Þannig þá setjum við hérna ends type text plain og alveg eins og áðan einhver gögn hérna og alveg eins og áðan erum við tökum við þessum straum og byrtum síðan hvað við fáum. Og opnum hérna og skoðum hvað gerist. Þannig að hello heimur, ASTF, sendum það, þá fáum við data, hello heimur, hérna er ekki eftir raun ampersand, af því það er ekki partur, það er partur að því að urlengkóðu það. Og ef við skoðum hvað við sendum yfir, þá sendum við í raun bara data, jafnt og hello heimur, newline, foo, jafnt og ASTF. Svo kemur bara newline og það er ekkert átt við þetta. Þetta er eitthvað sem við notum ekki oft. En hins vegar notum við oft multipart formdata. Þannig að þá setjum við það hérna og þá setjum við hér, getum við haft text og svo getum við haft file. Þannig að þá er þetta nákvæmlega eins, við tökum við einhverjum straum og við lesum úr straumnum og við birtum bara það sem við fáum. Og opnum þetta. Þannig að þá eru aftur með bara hérna eitthvað, hello heimur. En hérna í raun getum við valið síðan einhverja skrá. Þannig að þá eru við með eitthvað hi, sem er bara eitthvað hi, og við ætlum að velja hana. Og svo sendum við formið, þá fáum við eitthvað gommu af gögnum sem að við vorum í raun ekkert að sjá áður. Og ef við skoðum fyrst hvernig þetta fer yfir vírinn, þá er hérna request payloadið orðið flóknara en áður. Þannig að þá fáum við fyrst hérna eitthvað boundary, þetta er þá bara skilgreint einhvern veginn í staðlinum, hvernig á að skilgreina svona boundary. Það er eitthvað hérna webkit form boundary og svo kemur bara einhver random strengur hér, content disposition, form data, þannig að þannig verið að nota þann header eins og við vorum með á hann, name data, þannig að þetta er í raun fyrri parturinn sem við sendum inn, gögnin í því eru síðan hérna eftir eitt newline, hello heimur, þannig að þá er þetta svona eins og svona mini request inn í requestinu, þannig að nota header og að nota síðan body. Síðan fáum við content disposition, form data, name, foo, file name, hi, txt, content type text plain. Þannig að þannig erum við að fá síðan skjalið og það fáum við hér og okkur sjáum við ekki gögnin, já, síðan eru það er skjalið sem er streymt yfir. Þannig að ef við síðan skoðum sorsið hérna, þá erum við að fá contentið í skjalinu hérna. Þannig að þarna sjáum við að ef við ætlum að fara að díla við þetta sjálf, þá væri það heilmikil forritun sem við þurfum að fara að leggja í bara til þess að við raun geta að túlka þetta. Og við höldum, við sjáum þetta dæmi og við höldum, já, þetta er ekkert svo flókið. Þetta er bara eitthvað fyrir boundary að gera eitthvað svona.
þetta er svona verður ef með alveg gommu af einhverjum edge case-um og svona vesinni. Þannig að já, og svo náttúrulega getum við valið um hvað sem er. Við getum valið eitthvað annað hérna. Einhverja mynd. Sendum hana. Þá fáum við bara binary gögnin sem er myndin. Og við erum ekkert eitthvað að fara að gera við það því að þetta eru bara binary gögn sem maður þarf að túlka sem slík af einhverju sem kanna. Þannig að við þyrftum í raun, já, þannig að fyrir allt í köku af því að yfirleitt viljum við ekki vera að vinna með binary gögn í einhverju sem á að byrta bara plaintext gögn. Þegar þá gerast skemmtilega hlutir, þannig að loka þessu bara. Já, það tókst. Þannig að hérna myndum við þurfa unresponsive tabin abort, abort. Okay. Hvað eru svona? Ó nei, vonum að hann degi einhvern tímann. En þannig að þarna erum við að fara, þetta er eitthvað sem við erum ekki að fara að díla við sjálf. Þannig að þá er til svona body parser middleware, eitt af því sem við getum notað. Og það er svona middleware sem við notum, sem sérum það að lesa úr sem straum, ef hann eitthvað staðar, taka gögnin af url enkóða þau, setja þau í breytur og setja þau síðan í þetta rec.body. Og í þessu Express 3, þá var þetta partur af Express, í Express 4 var þetta tekið út og sett sem sér middleware sem þú ert að downloada sérstaklega. Í síðan 4.16 sem er enn nýjustu útgáfunum af Express er þetta komið aftur inn sem middleware sem við getum fáum bara úr boxinu. Þannig að við getum í raun notað það þegar við erum að nota nýjustu útgáfu, notað url encoded parser middlewareið til að vinna með sagt, þessa tegund. Og þá er hérna dokumentationu fyrir það. En þá segjum við bara app use express url encoded extended true. Og ef við skoðum hérna hvað er extended, option allows to choose between parsing the url encoded data with the query string library or the QS library. Þannig að þetta eru mismunandi library sem eru notað til að parsa hvernig query stringurinn er. Þau eru líklega með einhverja svona CR tiktúrur það hvort gerir eitthvað svo leis eitthvað öðruvísi. Þannig að við dreifum bara hérna default true, við notum bara true. Og þetta sem þetta getur líka stutt application JSON, en við getum ekki búið það til með formi, en við getum prófað það með curl. Og þá er það JSON, express.json middleware, sem í raun þá tekur eitthvað payload og passar það fyrir okkur sem JSON og skilur okkur bara JSON hlutin. Þannig að það sparar okkur hérna nokkuð skref í að hérna túlka. Og þetta allt saman er byggt á body parser middlewareinu. Ef við þá prófum hérna, hvað setti ég þetta, url encoded middleware. Þannig að þá erum við aftur með þessi, þetta form sem við erum að senda. Hérna notum við middlewareið til þess að túlka formið. En hérna erum við ekki lengur með þennan hérna gaur. Middlewareið kemur í staðinn fyrir hann. Það gerir sér þetta og miklu meira. Þetta er eitthvað svona bara sér þetta fyrir okkur. Þannig að þá getum við aftur bara sett hérna rec.body og fengið eitthvað út úr gögnunum okkar, út úr formunum okkar. Þannig að þá getum við sagt hello heimur, senda, þá fáum við hérna sett, við kalla í JSON stringify að þegar við fáum tilbaka javascript hlut þar sem keyin eru nafnið á fíldinu í formunum okkar og value-ið er actual value-ið í forminu. Þannig að þannig erum við raunin bara að fá hlut sem er miklu, miklu auðveldur fyrir okkur að vinna með. Þar sem við raunin höfum búist við að væri það sem við værum að gera. En nú veitum við af hverju, við þurfum, þetta er sem ekki vesinn, og af hverju við þurfum að nota svona aukatól, sem er þetta hér. En síðan getum við líka notað, og þegar við förum að nota gera vefþjónustur, þá erum við ekki að taka við einhverjum svona formgögnum, þá erum við yfirleitt að láta klæntana sem eru að nota vefþjónustunum okkar pósta á okkur JSON-gögnum. Og þá getum við notað svo JSON middleware-ið sem er þá express.json. Þá getum við sett sem gögnin okkar í requestinu, bara JSON-gögn. Og ef við prófum þetta þá með því að starta þessum upp, note
JSON middleware. En það er engin möguleik að búa til form sem sendir þetta, þannig við notum curl. Og þá getum við notað þetta hérna sem segir curl, settu header, við erum að senda application JSON. Dast D segir þetta eru gögnin sem við erum að senda, þau eru hérna JSON strengur og sendu þetta á localhost 3000. Hér er það. Þannig að þá fáum við hérna postgögn, alveg eins og við fengum þetta svarið í váranum, fáum við sem foo.bar og erum ekkert að gera neitt merkilegt hann séð, af því að við erum í raun bara að taka þessi gögn, en þau eru í millitíðinni pörsuð og svo aftur stringifæð. 1, 2, 3, þannig að þetta fáum við gögn, svo hvað gerist þetta er bilað? Þá fáum við villu, af því að við erum ekki með neitt error handling middleware að þegar við fáum einhvern villu út af því að JSON okkar er ekki vel formað. Þannig að þá erum við komið með eitthvað tól sem við getum notað til að vinna með þessi venjulegu form, en þegar við viljum með skrá þá þurfum við eitthvað annað. Bodyparser stýður sérst ekki multipart bodies due to their complex and typically large nature. Þannig að það eru bara eitthvað. Ef við fórum að styðja þetta, þá er það bara miklu meiri kóði, þá er miklu meiri líkur ef við gerum eitthvað bugga eitthvað svona. Við ætlum bara einbyggðu bara því að gera bara þetta library sem sér bara að parsa venjuleg form. Það er lang oftast það sem við þurfum. En við getum notað annað svona library, til dæmis multer, sem þáttaskrár og gera þær aðgengilegar á einfaldan hátt. Þá fáum við svona multer middleware, sem er þá single, ef við ætlum bara að taka bara við einni skrá, array, ef við ætlum að taka við mörgum skrám undir sama lykli, þannig að við getum í raun sett hérna files og svo getum við sett, sett bara mörg input type file með sama neymið og þá fáum við allar þær skrár í sama arrayið eða bara skilgreint hérna einhverja nokkra field sem taka við skránum. Og þetta sett þá fyrir það rát sem við skilgreinum það á, tekum við skránum og populatir þeim síðan í rec.files. Þannig að þá getum við gert svona, við erum með eitthvað post rát á slash post, við ætlum að segja multer, tekum við array af files úr með líkilinn data og þá getum við sett hérna rec files. En hérna viljum við, sem sagt ólíkt því sem við vorum með áðan, þá viljum við ekki setja bara eitthvað app, use, multer, array eða eitthvað. Af því að þá opnum við fyrir það að það sé hægt að setja posta á vefinn okkar, bara hvaða rát sem er, einhverjum multipart bodies og það er opnað fyrir það að vefur nokkuð getur verið viðkvæmi fyrir svona fyrir árásum, til þess að vera að upplota á hann einhverjum risustum skrám aftur og aftur og aftur og alltaf fyrir múltir í það að taka við tvekja gigabæta skrá og reyna að parsa hann á eitthvað svona, en það er mjög auðveld leið til þess að gera svona denial of service árás. Og þá er hérna múltir og hann, við sækjum þennan pakka og svo köllum við hérna upload. Alveg eins og áður form, hérna erum við með tvö input type file, bæði með nafni data. Hérna erum við, tökum við array af data og fáum síðan files. Þannig að hérna ætlum við að taka fyrsta fælið, þetta er uppáldið mitt núna, þess að dagana í JavaScript, er að nota destructuring, það er geðvegt. Þannig að hérna ætlum við að nota það. Við ætlum að taka fyrsta stakið úr rec files, sem því er þetta hérna fyrsti hérna gaurinn. Við ætlum að gera ráð fyrir að hann sé object sem er þá í raun þetta hérna og við ætlum að gera ráð fyrir því að það sé til lykill sem heitir original name, en við viljum ekki nota original name, þannig við ætlum að rename að file name. Ef hann er ekki settur þá hann ekki vera undefined, heldur hann að vera tómistrengurinn. Samaskapi ætlum að taka mime type, en við ætlum að hérna ekkert að breyta því, við ætlum að nota það sem breytu heiti og síðan ætlum við að taka við eitthvað sem er buffer. Og við ætlum að gera það fyrir ef það er ekki sett, þá ætlum við að nota null. Og þetta tökum við sett úr rec files. Þannig þá tökum við einn fyrsta skjalið sem við fáum og við ætlum að prenta út file name, er af gerð mime type og gögnin eru þessi. Við ætlum að kasta buffernum í UTF-8. Þá getum við upplotað hérna einhvern skrám. Skiptir ekki máli hvað hinskráin er, þá fáum við hérna innihald high.txt af gerð text plain er high.
En þarna er í raun miklu, miklu minna mál að sækja úr gögnum. Þau eru bara unnin fyrir okkur. Og ef við veljum síðan einhverja mynd, tökum einhverja minnstu myndina hérna, þá fáum við samanskapi Picture6.png, gerð Image.png er, svo fáum við bara binary gögnin fyrir myndina. En þarna hefðu við getað tekið þetta og geymt þetta staðinn, búið til nýja skrá á disk einhverstaðar sem við erum að geyma myndir sem við erum að uppbúta til okkar, eða geymt þetta í gagnagrunni, eða gerst eitthvað við þetta. En sem sagt, þegar við erum að vinna með gögn, þá erum við að búa til ykkur stór form sem við síðan tökum við á bakenda og gerum eitthvað við öll þessa fílda sem við erum búin að skilgreina. Og þetta getur orðið alveg gífurlega mikil handavinna. Af því að við verðum að staðfesta að gögnin séu gild á bakendanum. Það er ekki nóg að treysta það að sé eitthvað required attribute eða type email eða eitthvað á framendanum og það sé nóg til þess að gögnin sem við fáum á bakendanum séu legit fyrir það sem við viljum gera. Þannig að við verðum að staðfesta það á bakendanum en það getur verið næs fyrir notandan að fá strax feedbackið, hey, þetta á að vera e-mail í staðan fyrir að þurfa að fylla allt út, ít að senda og fá, hey, þetta á að vera e-mail. Og við þurfum að passa upp á að gögnin séu hrein. Það er að segja, við treystum engu frá notanda og við túlkum öll gögn sem við fáum í gegnum svona form og við fáum bara yfir höfuð frá notandum sem óhrein þar til við erum búin að hreinsa þau. Þá er þetta erum tvö verkefni sem við erum að vinna þegar við erum að vinna með gögn. Það er að validata og sanitæsa. Validation er eitthvað sem að maður heldur við myndi að sé svona ekkert mál. Við búum bara til eitthvað sjálf, eitthvað validation library. En það er í raunum miklu flóknara en svo er, en það er að þú veist, og það er bara svona, þetta er listverkefni og við erum eitthvað verið að eyða tími að gera eitthvað svo leis. Og enn frekar með þess að hreinsa gögnin, að það eru mjög margir svona attack vektorar sem við vitum ekkert alla, þannig að þá er betra að nota eitthvað svona library sem er búið að búa til eitthvað svona reputation að það sé solid. Og validator er eitthvað sem er mjög gott í þessu og express validator sem að getur sem leifir okkur skilgreinum svona validator föll í middleware. Þannig að þá getum við púsla saman hvernig við erum að validata gögnin okkar. Þannig að þá getum við gert hérna, já ok, ánum fyrir að skoða það, skoðum við skoða hvernig við getum hugsanlega gert þetta í höndunum og hvað það verður mikið brass. Þannig að við erum hérna með data og data er svolítið með eitthvað form hérna og ef við getum lesið út úr þessu þá er eitthvað nafn sem er hérna required, text, eitthvað name og það er netfang sem á að vera e-mail og það er kennitala sem á að vera forminu sem sagt 6 tölustafir, hugsanlega bandstrik, 4 tölustafir. Hérna erum við, getum hugsað okkur að við varum með eitthvað templating mál eins og AOS eða eitthvað, en hérna erum við bara með svona ódýra demo templateið sem erum við bara að skila þessu og getum tekið name, e-mail og SSN ef við þurfum að segja, hey, þetta er invalid en hérna eru gögnum sem við erum búin að slá inn. Ok, svo ætlum við að taka við þessum gögnum og hérna ætlum við aftur að deconstructaði úr rec body þannig að við fáum með name, e-mail og SSN og það sem er beauty við þetta hérna líka er að við þurfum ekki að gera eitthvað svona const name eða eitthvað svona const name jæmt og rec body name rec body name annars tómstrengur þetta er eitthvað sem að gerði mjög oft eitthvað svona, hey, ertu sett ef þú ert ekki sett, settu þá eitthvað default skildi. Það getum við losna bara við þetta með því að nota þetta. Með þannig getum við sett í raun default gildin okkar og við segjum ef eitthvað búið að posta og það er ekkert þá er í raun bara tómistrengurinn. Þannig þá ætlum við að valida þetta hér, þetta er ekki svona sanitation. Þá segjum við hérna, hey, nafn verður að vera eitthvað annað en tómistrengurinn. Og ef það er ekki svo þá segjum við errors push, nafn má ekki vera tómt. Svo er hérna eitthvað e-mail, e-mail má ekki vera tómt og e og síðan SSN verður að vera ekki tómistrengurinn og síðan verður að standast þetta regular expression. Annars segir við, hey, það má ekki vera tómt og verður að vera 10 tölustafir. Og síðan athugið, eftir við erum búin að fara í gegnum gögnin sem hann verið að posta á okkur, var eitthvað sett í errorsfylkið,
var þess, einhverju þessum segðum hérna fyrir ofan sannar, þá segjum við, ei, þú verður að leiðrétta þetta hérna, köllum í templatei með gögnunum sem þú sendir inn og ásamt því að senda hérna villurnar. Annars segjum við bara eitthvað skráning móttekinn. Og kynna þetta upp. En þá fáum við þetta hérna og ef við reynum að posta þessu núna þá náttúrulega stoppar það þegar við settum required á þessu reyti en náttúrulega það stoppar ekki lít haxar eins og okkur að þegar við funnum bara eitthvað hérna BOOM HAHA stoppaði mig núna og ef við myndum bara treysta þetta þá myndum við náttúrulega vera mjög leið þegar við sjáum að einhver hafi bara haxa vefinn okkar og núna sendum við bara eitthvað BOOM En þá stoppar þetta því að við erum með plan B sem er að vala þetta gögnin á bakendinu líka. Þannig að, ó nei, þetta fór allt út. Þannig að, ef við segjum bara hérna, tökum required af node mon og sendum hérna, þá fáum við, nafn má ekki vera tómt. En við byrjum að setja eitthvað netfang hérna og kikkar inn það. En það er betra hér, af því hérna segir hún í raun, þú þarst þannig um allt merki og punkt. Það segir við svona, oh, it's in the wrong position, ah. Ok, þannig núna sjáum við, hey, þetta er alltaf, við erum að uppfylla eitthvað hérna, nafn má ekki vera tómt. Og þetta verður að vera á þessu formi, við erum alltaf ekki að valda þetta, þetta sé rétt gild kennitala með því að gera vartölu próf á þessu. Einum og mikið hérna. Ó nei, hvað er ekki það villast? Ok, einhver bakar í þessu. En þannig sjáum við allavega að þetta er bara fyrir þrjá reyti og fyrir mjög í raun svona naíf check. Bara eitthvað, hey þú ert að vera eitthvað, hey þú ert að vera með attmerki og svona þannig að þetta er svona, það verður fljótt að vera svolítið vesen. Þá ef við notum validation frá validator library-inu þá getum við verið að púsla þessu svona saman. Við getum verið með middleware hérna. Þetta, þessi blokk hér, frá check og niður á næsta checki, er að segja eitthvað, það er verið að pústa til eitthvað gögnum. Við gerum ráð fyrir því að inn í þessum gögnum er reytur sem heitir e-mail og hann hafi lengð sem að er að minnstakosti 1, því þá að hann er ekki tómastrengurinn. Og þá getum við sagt, hei, hann á að vera minnstakosti 5 stafir í mestalagi 10 stafir. Við getum sett það min, max, fullt af einhverjum svona breytum sem hægt er að setja þetta og ef það er villa þá ætlum við að segja with message netfang má ekki vera tómt þannig að þarna getum við til að byrja með splittað upp checkin okkar sem að var í raun í einu hérna hérna það sem við vorum að gera í raun bæði checkin í einu og setja svona og verður að innihalda aftmerki hérna getum við í raun bara búið til tvö tilvik af svona validation hérna er þetta þarf að vera svona langt og þetta þarf að vera e-mail og þá netfang verður að vera netfang þá getum við skoða hérna documentationi fyrir þetta is email documentation svona er þetta hvar er documentationi í þessu usage ok Þetta er bara eitthvað vísar í hérna með einhverjum fullt af svona dæmum og segir okkur þannig sé ekkert það en þá getum við farið yfir í validator sem þetta er að nota í grunninn og hér eru þessi documentation fyrir öll þessi föll is email þá er það hérna string og það tekur aukarlega við hérna einhverju options og þá getum við séð options is an object with defaults to da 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 þá sjáum við hey við getum notað þetta og stilt það Þú verður að vera með svona e-mail eða hins einn e-mail eitthvað svoleiðis. Og þá eru líka fleiri gögnina. Hei, þetta þarf að vera tala, þetta þarf að vera decimaltalva, tala. Þá getum við sendt inn local og Ísland er ekki stutt, þannig að við erum mjög sorgmæntið við því. En við getum fundið eitthvað með þessum norskan local sem er með eins tölur og við erum að nota. Is data, is currency og is byte length, is base64. Alls konar svona föll sem okkur dettur ekki hug að við getum þurft þegar við erum að skrifa svona. En tökum kannski eftir að, hey, ég get aukalega valdið þegar gögnum í svona. Þannig að ég er alltaf
öruggar og öruggar með því að við séum að fá nákvæmlega það sem við búumst við. Ok, þannig að þá getum við breytt þessu dæmi sem við vorum með yfir í það að vera með þessi check hérna, þannig að þá hefur við spytnum þessu aðeins upp. Og þá getum við raun bara bætt við fleiri checkum hana, erum við á eitthvað checka líka að name sé að minnst og kosti þetta eða sé ekki Jón Jónsson eða eitthvað. Og þá fáum við tilbaka ef við köllum í validation result sem er partur af pakkanum hérna. Það er svo bæði check og validation result sem við sækjum úr pakkanum. Þannig að þessi pakki hérna exportar object sem er með leikilinn check og leikilinn validation result. Við deconstructum við þarna yfir þessar tvær breytur. Og validation result sagt, tekur inn requestið, fær þá í raun niðurstöðuna úr þessum checkumöllum og hérna segir við þá bara ef þetta er ekki empty, þetta errors, þessi errors hluti sem við fáum tilbaka, þá ætlum við að mappa, við ætlum að kasta þessu yfir í array, við ætlum að mappa þennan array sem við fáum, þannig að við fáum bara messageið og við ætlum að síðan returna hérna, þannig að við fáum bara þessi gögn aftur, fáum bara þessi villi skilabóð sem við vorum með. Þá endum við með eitthvað sem að hafa sér eins og fjarlægjum með þetta required rýstastum. Rýstastum saveum rýstastum og þá fáum við hérna. Þá verður það nafn má ekki vera tómt, netfang má ekki vera tómt og netfang verður að vera netfang. Og síðan eru raun aftur annað verkefni sem eru raun birtingin á þessu, af því að þarna myndum við raun vilja aukalega setja hérna, hey, nafn á að vera eitthvað einn mert, þá fá rauðan bakgrunn eða rauðan border, af því að það er invalid. Ef ég smelli á þetta hér, þá ætti ég að fá fókus hérna. Og svona alls konar verkefni tengdi ég að taka við gögnum í formi. Að vinna með form er svona algengasta verkefni og líka eitt af því svona kannski ekki því skemmtilegasta. Þannig að það er opaslega gott að nota einhver svona solid tool í þessari vinnu. Herðu, ég held að það sé ekki meira þetta, þannig að við erum bara svona þessi fyrrafalli að við ætlum að því púla eftir. Tökum okkur bara tíminn að breyka núna og síðan kíkjum að þessu Postgres.